Абон программӕ Не взаг сӕ хӕзнайы архайӕг у лекъаг адӕмыхатты минӕвар Джыбылаты чындз Зайнаб Ибрагимова зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуӕй. Ацы хъӕубӕстӕ Зайнабы зонынц ӕмӕ уарзынц стырӕй-чысылӕй. Уый 40 азӕй фылдӕр кусы фелчырӕй ӕмӕ йӕ хъус дары йе мхъӕуккӕгты ӕнӕниздзинадмӕ, сӕ низтӕй сӕ дзӕбӕх кӕна. Зайнаб, куыд зонын, афтӕмӕй ды Дагестаны райгуырдтӕ, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕхицӕн ӕнӕмӕт цард кодтай денджызы был, рӕсугъд ӕмӕ райдзаст город Махачкалайӕ. Фӕлӕ дӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ дӕ хъысмӕт сбаста Ирыстонимӕ. Афтӕ куыд рауади? Ой, ӕнхъӕл никуы уыдтӕн, мӕ бахаудзынӕн Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕцӕгӕй дӕр цардтӕн Махачкалайы. Мӕ мадмӕ мӕ фыдӕн уыдыстӕм ӕртӕ чызджы мӕ ӕртӕ лӕппуйы. Скъолайы ахуыр куы фӕдӕн, уӕд мӕ фыдыфсымӕры лӕппу та фӕци мединститут Махачкалайы. Уыцы рӕстӕг афтӕ уыд, хъуамӕ ацыдаид ӕндӕр ранмӕ кусынмӕ. Мӕ ӕртӕ азмӕ рвыстой Орджоникидзмӕ. Мӕн дӕр йемӕ ракодта, цӕмӕй иунӕгӕй ма уа. Мӕ мӕ радта ахуыр кӕнынмӕ медучилищейы. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд уыцы рӕстӕг уыди афтӕ. Хъуамӕ дӕ ацӕуай, кӕдӕмдӕр витынц, уырдӕм. Мӕ куы нӕ ацӕуай, уӕд та диплом ницы кад уыд. Ома, куы нӕ бакуыстаис ӕртӕ азы, кӕдӕмдӕр ӕрвитынц уым, уӕд дӕ дипломӕн йӕ тых сӕфгӕ кодта. Тых цы нӕ уыди, нӕ? Вот рацыдтӕн кусынмӕ. Кӕдӕм арвыстой, уырдӕм мӕ бахаудтӕн зӕронд хъӕумӕ. Цымӕ цавӕр ӕнкъарӕнтӕ бавзӕрстай? Йе Дзӕуджыхъӕуӕй Бӕтӕхъомӕ куы рцыдтӕ, уӕд уӕддӕр Дзӕуджыхъӕу рӕсугъд горӕт, рӕсугъд сахар. Бӕтӕхъойы хъӕу та бынтон ахӕм нӕ уыди, нӕ? Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм равзӕрын кодта ацы хъӕу? Куы рбацыдтӕн мӕ куы федтон хъӕу, уӕд мӕ зӕрдӕ суынгӕг. Хӕдзар, зӕгъын, замцтӕ кусдзынӕ. Дард хъӕу, стӕй ӕвзаг нӕ зонын. Ахӕм Тыхст, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Да, тынг, афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Цыдӕр тӕрсы. Вот мӕ мадмӕ бадзырдтон, мӕ зӕгъын, ма мын ӕмӕ кӕдӕм арвыстой, цыдӕр хъӕумӕ. Иу уынг ӕддӕмӕ нӕй, стӕй фондз хӕдзары, адӕмӕй дӕр никӕй федтон, цы фӕуыдзынӕн, мадам. Цы гӕнӕн и, мӕ чызг, бафӕраз. Дӕ мад дын ныфс радта, нӕ? Мӕ мад мын ныфс радта. Зӕронд Бӕтӕхъойы ӕртӕ азы бакуыстай, нӕ? Фӕлӕ мӕм диссаг цы кӕсы, уӕды рӕстӕджы адӕм ам фылдӕр дзырдтой иронау, нӕ? Уӕлдайдӕр та хистӕртӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзи куыд ӕмбӕрстат? Фыццаг аз мын уыди тынг зын. Уымӕн мӕ сӕ ныхас не мбӕрстон. Дзургӕ кодтой иронау, мӕ таргъ бацыдысты, мӕ мын цыдӕртӕ дзурынц, мӕн тыхсын не мбарынц, сӕ хъӕуы, цӕмӕй тыхсы. Мӕ вот райдыдтой ӕвдисын, кӕмӕн йӕ сӕр рысти, чи та мын ӕрбацыд, йӕ къух мын дисы давление абар. Мӕ афтӕмӕй... Семӕ тӕлмацгӕнӕг не рбакодтой. Афтӕтӕ фыццаг аз. Стӕй вот уже Фенцондӕр, Фенцондӕр уже ӕвзаг дӕр афтӕ ӕмбӕрстон, стӕй ма адӕм дӕр мӕ тынг мӕ бауарзтой. Дзӕбӕх гыццыл рӕсугъд чызг уыдтӕ, нӕ цал аз дыл цыди? Хъӕумӕ куы рбацыдтӕн, уӕд мын цыди 20 азы. Зинӕйы зонын ӕмӕ хъуыды кӕнын, фыццаг къахдзӕф мах хъӕумӕ куы рбакодта Ходерынмӕ. Ирон чызг нӕу, фӕлӕ куы рбацыд хъӕумӕ ӕмӕ йӕ кары адӕм рынчынтӕн зын куы уыди уырыссагау дзурын, уӕд йӕхицӕн ӕвӕццӕгӕн сӕвӕрдта стыр хӕс, тагъд рӕстӕджы базондзынӕн иронау, зӕгъгӕ, ӕмӕ куыд ӕй уынут, афтӕ Зинӕ дзуры иронау. Хӕрзӕрыгон чызгӕй ӕрбацыди мах хъӕумӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕрӕх зӕрдӕйы хицау кӕй у, уый тыххӕй адӕм зӕрдӕтӕм ссардта фӕндаг. Тынг кад ын кӕнынц, йӕхӕдӕг дӕр нын афтӕ кад кӕны. Ӕртӕккӕ нӕ хъӕу ахӕм ӕвадат нал у. Мӕнӕн гъер ма зӕгъон, уый мӕ бон нӕу, Уататы Зелим ныл йӕ арм тынг дары. Мӕртӕккӕ махӕн дӕр ис горӕтаг адӕмы уавӕртӕ, фӕлӕ раздӕр Зинӕ куы рбацыд йӕ тӕккӕ ногӕй, уӕд мах ӕвадат хъӕу уыдыстӕм. Куы йӕм-иу фӕхабар кодтой, уӕлӕ хом рынчыни, уӕд-иу фистӕгӕй дӕр тӕхгӕ кодта, цӕугӕ нӕ, фӕлӕ тӕхгӕ. Куыд ӕмбӕлдис, афтӕ Зайнаб Ибрагимова ӕртӕ азы бакуыста зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕуы ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхт Дагестанмӕ. Хъӕуы цӕрджытӕн йӕ цыд тынг зын уыдис, стӕй куыд нӕ, адӕм бауарзтой сӕ дохтыры ӕмӕ йыл сахуыр сты. Суанг ма йӕм Махачкаламӕ фыстӕджытӕ дӕр ӕрвыстой, сидзӕрӕй нӕ ныууагътай, зӕгъгӕ. Уӕвгӕ, Зайнабыл канд йӕ рынчынтӕ не нкъард кодтой. Мысыд ӕй, йӕ зӕрдӕйы ӕнцойдзинад кӕмӕн фехӕлдта, уыцы лӕппу дӕр. Уый Зайнабимӕ базонгӕ сӕ сыхаг рынчыны фӕрцы. Уарзондзинады фат зӕрдӕйы ахызти. Уӕвгӕ, Зайнабӕн йӕхи зӕрдӕ дӕр баззад Ирыстоны. Иу заман иу нӕлгоймаг нӕм ӕрбацыд, мӕм афтӕ зӕгъы, нӕ сыхы зӕронд ус там цыдӕр кӕны, мадам дӕумӕ барвыстой. Вот нам скорый помощь дӕр нӕ уыд, нӕхӕдӕг цыдыстӕм. Чи нӕ чи ласта, чи кӕм фистӕгӕй цыдыстӕм. Мӕ куы рбацыдтӕн, уӕд дуармӕ дуне устытӕ. Ой, ма мӕ хъуыды дарын, уыдонӕй иу сылгоймаг афтӕ куы зӕгъы, тӕхуды, ай дӕ чындз ма уӕд. Мӕсӕгӕй дӕр афтӕ рауади? Мӕсӕгӕй дӕр афтӕ рауад. Ома, чи дӕм ӕрбацыдис, машинӕйыл уый йӕ лӕппу разынди, нӕ? Йӕ лӕппу, ой та. Мӕ афтӕмӕй базонгӕ стут, Афтӕмӕй базонгӕ стӕм. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йын Хуыцау йӕ курдиат фехъуыста, нӕ? Мӕсӕгӕй дӕр йӕ чындз бады. Афтӕ рауад? Ӕвӕццӕгӕн. Уыцы лӕппуйы ном уыдис Джыбылаты Батрадз. Дыууӕ ӕрыгон адӕймаджы кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Зайнаб сӕхимӕ куы аздӕхт, уӕд-иу ӕм Батрадз базыртыл тӕхӕгау Махачкаламӕ ныххӕццӕ. Фӕлӕ ӕмбӕрста, Ибрагимовтӕ йын сӕ чызджы кӕй нӕ ратдзысты, уый, ӕмӕ сфӕнд кодта йӕ уарзон аскъӕфын. Хабӕрттӕ дӕрдтыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ чызджы сӕ хӕдзарӕй йӕ мады цурӕй расайдтой, де мбал денджызмӕ ӕрцыд ӕмӕ йӕ абӕрӕг кӕнӕм, зӕгъгӕ. Зайнаб йӕхи къахӕй бабадт хӕдтулгӕйӕ, фӕлӕ ӕваст денджызӕй иннӕрдӕм куы аздӕхтысты, уӕд хъуыддаг фембӕрста. Йӕ цӕссыгтӕ донау фемӕхстысты, чызг йӕ кӕуынӕй нал ӕнцад. Цы кусут? Цӕмӕн мын худинаг кӕнут мӕ фыды сӕр? Мӕ бинонтӕ мыл хъоды бакӕндзысты, хӕкъуырццӕй куыдта Зайнаб. Уӕдӕ куыд кӕнон? фӕтыхст Батырадз. Дӕ фыд дӕ уӕддӕр мӕнӕн нӕ ратдзӕн. Сабаты минӕвӕрттӕ ӕрбарвитут. Кӕд нӕ разы кӕной, уӕд мӕхӕдӕг дӕ фӕдыл ацӕудзынӕн, хъӕддыхӕй загъта чызг. Вот ма рбаластой нӕхимӕ кӕсӕй ортӕмӕ кӕмдӕр фӕндагыл рахизын кодтой. Мӕ тӕхгӕ, цыма мӕ фӕстӕ исчи тахти. Фӕтарстӕ, ӕвӕццӕгӕн. Фӕтарстӕн. Мӕ нӕхимӕ куы рхӕццӕ уӕд мӕ мадӕн афтӕ зӕгъын, ма афтӕ, ма афтӕ. Радзырдтай хабар? Радзырдтон, куыд уыди хабӕрттӕ. Мӕ мад афтӕ мӕгуыр сбадти кӕрты астӕумӕ, афтӕ йӕхи хойын райдыдта мӕ кӕуын. Мӕнӕ, дам, цы диссӕгтӕ нӕхирдыгонау. Лӕджы хуызӕн чызг ӕртӕ азы ахуыр кодта, ӕртӕ азы кусгӕ кодта. Мӕ хӕдзармӕ ӕнӕхъӕнӕй ӕрбацыди. Мӕ, дам, мӕ къухтӕй, дам, фӕцӕйсыд кодтой. Мӕ къухтӕй мын фӕцӕйскъӕфтой. Фӕцӕйскъӕфтой. Мӕ йын радзырдтон, афтӕ ма афтӕ сабат ӕрбацӕудзысты. Зайнабы фыд минӕвӕртты хабар фехъусгӕйӕ, тызмӕгӕй скарста, мӕнмӕ уӕлдай чызг нӕй, фӕлӕ дыууӕ уарзӕгой удӕн баххуыс кодта Зайнабы мад. Мӕ фыдыфсымӕр ма ацыди йӕ тиумӕ. Ӕниу радзырдта хабӕрттӕ, куыд уыди мӕ цы Ома, уыди, куыд дӕ уый. скъӕфтой, Да. кӕрӕдзи зӕрдӕмӕ куыд О. цӕут. Ма вот мӕ фыдыфсымӕр загъта мӕ мадӕн афтӕ, байхъус ма мӕнмӕ, мӕ чындз. Уыдон нӕ чызгӕй дзуапп куы нӕ зыдтаиккой, уӕд ардӕм не рцыдаиккой. Мӕ кӕд ӕрцыдысты, мӕ хъуыддаг уым ӕрцыд. Раттын хъӕуы. Кӕс-ма, ома дыууӕ уды астӕу не рлӕууыди, нӕ цард ын нӕ фехӕлдта. Афтӕ нын загъта. Мӕ уый та дӕ фыдӕн йӕ хистӕр ӕфсымӕр уыди, мӕ уый куыд загъта, хъуамӕ афтӕ уыдаид, нӕ? Ӕмӕ уын скодтой афтӕмӕй стыр чындзӕхсӕв, нӕ? Чындзӕхсӕв. Чындзӕхсӕв нӕм куы уыди, вот уже разгӕмттӕ мын скодтой. Ирон разгӕмттӕ уыдтӕ? Ирон разгӕмттӕ ӕмӕ хистӕртӕ рацыдысты мӕ фыдмӕ мӕ мад дӕр фесты. Хъуамӕ мӕ размӕ ма рацӕуой. Мӕ хо дӕр нӕй. Стӕй вот иу 6 минут куы рацыд, уӕд мӕ хо мӕм бацыд йӕ къухы цыдӕр писмо. Ме фсымӕр та службӕ кодта Таджикистаны, мӕ хистӕр фсымӕр. Мӕнӕ бон сырвыста йедхорны. Уый дӕр цӕмӕй зыдта махмӕ ӕртӕ чъирийы нӕ хӕдзары хой. Мӕ писмойы афтӕ фыста, бахатыр кӕнут, кӕй уын нӕ хъӕр кодтон хой, фӕлӕ службӕ кӕнын Афганистаны. Ахӕм писмо. Мот ос писмомӕ куы бакастӕн, уӕд афтӕ райстон мӕ сӕрыл цы уыди хой, мӕ загътон, хӕдзар зӕгъын, ме фсымӕр хӕсты куыста чындзы цӕуын. Мӕ рацыдтӕн кӕугӕйӕ мӕ цӕгатӕй, мӕ ӕнӕхъӕн афӕдз цалынмӕ уым службӕ кодта. Дзӕбӕхӕй сыздӕхти? Дзӕбӕхӕй. Зӕронд Бӕтӕхъойы адӕм куыд цӕрынц, уый иртасмӕ куыд нӕ базыдтаис, нӕ? Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, чызджы цард ӕмӕ чындзы цард иу не сты, нӕ? Уӕлдайдӕр ӕндӕр адӕмыхатты хсӕн, ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ, ӕндӕр цардыуагимӕ. Зын дын нӕ уыдис? Куыд нӕ уыди зын, уыди. Уымӕн ма бахаудтӕн стыр бинонтӕм. Хицау рынчын, хуысгӕ рынчын уыди. Мӕ мын ме фсин хицаумӕ, дам, дын дзурӕн нӕй. Мӕ мын ахӕм зын уыди, ой. Уӕлдайдӕр дохтыр, нӕ? Дохтырмӕ, дам, дын дзурӕн нӕй, йӕ фарсмӕ дын бадӕн нӕй. Дӕ цардӕмбалы ном дын дзурӕн нӕй. Йемӕ иу фынгыл бадӕн нӕй. Стӕй хъуамӕ райсомы раджы стай. Райсомӕй раджы цафон? Ну, ӕвӕццӕгӕн иу фондз сахатыл. Цалынмӕ дӕ зӕронд лӕгтӕ ӕддӕмӕ ма рацӕуой, хъуамӕ дӕ уже дӕ дуар уа марзт. Дӕ дуар ныммӕрзт, дӕ сыхӕгты дуар ныммӕрзт, дӕ уӕле, дӕ дӕле. Вот ӕвӕццӕгӕн афтӕ кодта раздӕр ног чындзытӕ. Ног чындз иу сыхӕгты раздӕр ӕфснайдта, марзта. Стӕй Уыцы гыццыл уӕздан къухтӕ куыд кодтой, уӕд? Нӕ иу стӕппӕлттӕ сты. Мӕ къухтӕ нал бӕззыдысты. Кӕсына. Къухтӕ нал бӕззыдысты ус цъылынӕй. Цъылын ӕцӕгӕн мӕхи цӕст Цъылын фӕлӕ уисой, стыр уисой. Уисой. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай ноджыдӕр хӕдзары бирӕ куыстытӕ, нӕ? О, хӕринаг кӕ, ӕфснайгӕ кӕ. Мӕ фӕстӕ ирон адӕммӕ хъуамӕ мадмӕ фыд ӕнӕхонгӕ ма рбацӕуой. Фӕлӕ мӕ мадмӕ мӕ фыд закъӕттӕн цы зыдтой, мӕ мӕй фӕстӕмӕ ӕрбацыдысты. Мӕ ме фсин афтӕ. Хонгӕ сӕ куы нӕ рбакодтам, мӕ зӕгъ, махмӕ хонгӕ нӕ фӕкӕнынц, мӕ зӕгъ, цыдысты сӕ чызджы бӕрӕггӕнӕг. Ӕмӕ вот мӕ мад афтӕ, дӕ дзаумӕттӕ ӕрӕмбырд кӕн. Мӕ цом нӕхимӕ. Мӕ зӕгъ, ма цӕмӕ. Куы рбацыдтӕн, уӕддӕр мын афтӕ дзырдта, дом нӕ бафӕраздзынӕ. Горӕтаг чызг, хъӕуы мидӕг стыр бинонтӕ. Ӕвӕццӕгӕн загътой, стыхсты йӕ цардӕй ма немӕ рацӕудзӕн. Сын нӕ бакуымдтон, ӕвӕццӕгӕн уарзондзинад тыхджындӕр у. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ уарзондзинад тыхджындӕр у, цард дӕр уарзондзинадӕй цӕуы. Ирон адӕмы цардыуаг ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ Зайнабмӕ кастысты тынг карз. Фӕлӕ хъысмӕты цардвӕндагӕй иуварс нӕ ахызт. Йӕ амондыл фыдӕбон кодта ӕвӕллайгӕйӕ ӕмӕ йыл Хуыцауы арфӕ сӕмбӕлд. Йӕ цардӕмбал Джыбылаты Батрадзимӕ сарӕзтой бӕстон хӕдзар, схъомыл кодтой ӕртӕ дзӕбӕх фырты Роберт, Рустам ӕмӕ Аланы. Уыдон адӕмы рӕгъмӕ рацыдысты, сахуыр кодтой, кусынц, сӕ бинонтӕ дарынц. Сӕ фӕдыл Джыбылаты хӕдзармӕ ӕрцыд ӕртӕ уӕздан чындзы. Зайнабӕн хи чызджыты хуызӕн сты. Хӕдзарӕн йӕ цӕсты рухс сывӕллон у фӕзӕгъынц, уӕдӕ хъӕбулы хъӕбулты цинӕн та ӕмбал дӕр нӕй. Аминӕ, Камила, Ацӕмӕз, Дана, Максим, Уӕрхӕг уыдон сты Зайнабы хуртӕ, Зайнабы ныфс, уымӕй ма хуыздӕр хӕрзиуӕг царды цы уа. Стыр бинонтӕн стыр фарн ӕмӕ йӕ кӕстӕртӕ Хуыцауы фӕдзӕхст уӕнт. Зинӕйы тынг бирӕ уарзынц нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йе рбацӕуынӕй абоны бонмӕ ӕхсӕв-бон нӕ хынцгӕйӕ Зинӕ кӕмӕн рацӕуы, ахӕм нӕй. Мӕн фӕнды иу, кӕд гӕнӕн и, уӕд иу хабар ӕрхъуыдыйӕ кӕнын, хердӕр ма адӕймагӕн йӕ хъуын арц сбады, хӕрзӕрыгон сылгоймаг ӕртӕнахъом сывӕллонимӕ Телевизоры раз ӕрбадт ӕмӕ ӕваст бавзӕр. Бинонтӕ фӕфӕдис сты, сӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыд Зинӕ ӕмӕ куы бамбӕрста хабар цӕй мидӕг и, уӕд ын йӕ тугдадзины, цӕмӕй ма фесӕфа, уый тыххӕй уагъта цыдӕр хос, цалынмӕ тагъд ӕххуысы машинӕ ӕрбацӕуа ӕмӕ йӕ уыдоны къухтӕм радта. Тагъд ӕххуысы машинӕ куы рбацыд, уӕд сӕ Зинӕ фӕрсы, бахӕццӕ уын уыдзӕн? Мӕ йын дохтыр загъта, хъуамӕ. Абон дӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма о Зинӕ куы нӕ уыдаид, уӕд уыцы сылгоймаг мӕнмӕ гӕсгӕ нал аирвӕзтаид. Зӕронд Бӕтӕхъойыхъӕуы амбулаторийы Зайнаб Ибрагимова фелдшерӕй фӕкуыста 2009 азы онг. 12 азы та уыдис Цӕгат Кавказы медицинон центры хайады хистӕр медицинон хо. Уыцы центрмӕ ӕнцон бахауӕн нӕ уыд. Стыр конкурсы бындурыл ӕм ӕвзӕрстой хуыздӕртӕй хуыздӕртӕ. Зайнаб дӕр разындис уыдонӕй иу. Чи зоны, абоны онг дӕр куыстаид йӕ бынаты, фӕлӕ афӕдзы размӕ Рахизфарсы районы клиникон рынчындоны сӕйраг дохтырӕй сӕвӕрдтой Адырхаты Аланы. Уый хорз зыдта, Зайнаб дӕсны ӕмӕ бӕрнон медицинон кусӕг кӕй у, уый, ӕмӕ йӕ сразы кодта сӕ хъӕуы ног амбулаторийы сӕргъыл ӕрлӕууыныл. Афтӕмӕй асӕрды Зайнаб Ибрагимова фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт кусынмӕ зӕронд Бӕтӕхъойы хъӕумӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ амбулаторийы куыст йӕ гаччы сбадын кодта. Нӕ хӕдразмӕ сӕм Мӕскуыйӕ уыдысты къамисы уӕнгтӕ ӕмӕ Зайнабы куыстӕй иттӕг разыйӕ баззадысты. Уӕдӕ йӕ Цӕгат Кавказы медицинон центрӕй дӕр бынтон нӕ ауагътой. Рӕстӕгмӕ дзы кусы дежурантӕй, фӕлӕ уым дӕр сӕ зӕрдӕ дарынц, йӕхи бынатмӕ та кӕй раздӕхдзӕн, ууыл. Беслӕны хъӕуы медицинон центр куы байгом и, уӕд афтӕ бафӕндыд, цыма ардӕм бахаудзынӕн кусынмӕ. Тынг мӕ фӕндыди, нӕ зонын. Ам дӕр мын куыст уыди, фӕлӕ бацӕуын зӕгъынмӕ на конкурсной основе. Цыма бахауин, хицаумӕ бацыдтӕн. Вот уыди Реутов Александр Викторович. Мӕн зӕгъын куыст хъӕуы. Цавӕр куыст ам дӕ хъӕуы? Мӕнӕн зӕгъын уӕлдай нӕу. Цыфӕнды куыст дӕр уыд. Мӕ ныффыстой. Ныффыстой, стӕй къуыри фӕстӕ мӕм секретарь бадзырдта ӕмӕ, дам, рацӕут, хъуамӕ райсом ба собеседование. Мӕ мӕм куы бадзырдта, уӕд мӕхимидӕг афтӕ зӕгъын, мӕ хъӕу та куыд ныууадздзынӕн, мӕ хъӕуы адӕм цы фӕуыдзысты. Мӕ уыдоны дӕр фсӕрмы кодтон, чи мӕм бадзырдта, стӕй ацы хъӕуы адӕмӕй дӕр, куыддӕр мӕм афтӕ кастӕй, цыма раст нӕ кӕнын, уый. Мӕ хицаумӕ бадзырдтон, мӕ зӕгъын, бадзырдтой мӕм, дыууӕрдӕм кодтон, ацӕуон ма ацӕуон. Мӕ, дам, куыд нӕ цӕуыс, бирӕтӕ уырдӕм куы нӕ бахаудысты. Цинӕй мӕл, мӕ цӕугӕ хъӕуы адӕм та, хъӕуы адӕмыл, дам, цӕуыл тыхсыс? Махӕн дӕр, дам, дӕуӕй уым уыдзӕн ныфс. Мӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ фӕндыди просто дежурантӕй. Бакуыстам, ӕрбацыдтӕ, фӕлӕ мӕ сывӕрдтой хистӕр хойы приемное отделение. 12 азы фӕкуыстон. Стӕй Беслӕны больницӕйы Адырхаты Аланы куы сывӕрдтой главврачы, мӕм цалдӕр дзырды бакодта. Хъӕуы адӕм сты тӕригъӕд. Кусӕг сӕм уыд, фӕлӕ уыди ӕндӕр хъӕуӕй. Ӕрбацыди мӕ ацыд. Райсом ӕрбацыд, мӕ сихорыл ацыд. Дыууӕ сахатмӕ ӕддӕмӕ нӕ куыста. Мадам, адӕм хъаст кӕнынц. Зинӕ нӕм раздӕх. Сидзӕрӕй куы ныууагътай дӕ хъӕу, мӕ куы рбацыдтӕн кусынмӕ, абон бонмӕ дӕр цӕуынц, мӕ зӕронд устытӕ фӕкӕуынц, мӕ фенынц. Фӕкӕуынц? Ма, дам, ма куал, дам, нӕ ныууадз. Кӕс-ма. Фӕлӕ куыд зон, афтӕмӕй ма центры дӕр кусыс, нӕ медицинон центры? Центры куы цыдтӕн, уӕд мӕ заведующий мӕ нӕ уагъта ардӕм. Мӕ йын загътон, иу гыццыл акусон, фӕкӕсон сӕм, уӕд раздӕхдзынӕн фӕстӕмӕ, мӕ дам бынтон ма уадз дӕ куыст. Вот уым дӕр баззадтӕн къуыри иу хатт ацӕуын. Хорз специалисттӕ алы ран дӕр хъӕуынц, уый ӕнӕмӕнг афтӕ у. Фӕлӕ ма Зайнаб Ибрагимова йӕхи бауарзын кодта йӕ сыгъдӕг ӕмӕ йӕ фӕлмӕн зӕрдӕйы тыххӕй. Уал ӕмӕ уал азы адӕмӕн лӕггад кӕнынӕй кӕй нӕ фӕллайы, ӕхсӕв бон нӕ хынцгӕйӕ кӕддӕриддӕр сӕ фарсмӕ кӕй балӕууы, уымӕй. Уӕлдай ӕхсызгон та вӕййы, иронау куыд аив дзуры, уымӕ хъусын. Бирӕтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, рох дӕр фӕцис, Зайнаб лекъаг адӕмыхаттӕй кӕй у, уый. Мӕ мадӕлон ӕвзаг рохмӕ никуы уыд. Мӕ бирӕ хаттытӕ бафӕрсынц. Дӕхирдыгонау зоныс? Ау, иронау дӕр ма куы зонын, уӕд нӕхирдыгонау нӕ зонын. Зонын, фӕлӕ мын иронау мын зонын вӕййы ӕнцондӕр. Куыд райдыдтон дзурын, уый нал хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ мӕ фыццаг сывӕллон куы райгуырди, Уӕд райдыдтон дзурын. Фӕлӕ ахуыр нӕ кодтон. Зӕгъын, афтӕ тынг бирӕ уарзтон мӕ сывӕллоны, ӕмӕ мӕ фӕндыди Йемӕ иронау сдзурын, нӕ? Иронау дзурын, о, ӕцӕгӕн. Зайнаб, иу ахӕм фарстамӕ. Иу мӕй фӕстӕ дӕм дӕ ныййарджытӕ бӕрӕг кӕнынмӕ куы ссыдысты, уӕд сӕ фӕндыдис, цӕмӕй фӕстӕмӕ аздӕхтаис, нӕ, ома нӕ бафӕраздзынӕ. Уый фӕстӕ ма сӕм ахӕм хъуыды искуы фӕзындис? Уый фӕстӕ ма дын дзырдтой, зӕгъгӕ, рацу нӕхимӕ? Мах стӕм ӕртӕ хомӕ, ӕртӕ фсымӕры. Мӕ ӕртӕ фсымӕры сты кӕстӕртӕ. Мӕ мад афтӕ дзырдта ме фсымӕртӕн: уӕхицӕн уал хӕдзӕрттӕ балхӕнут, стӕй уӕд устытӕ ракурдзыстут. Ацы хӕдзар уӕ иуӕн дӕр нӕу. Уымӕ мӕ мӕ чызг цӕры ӕндӕр бӕсты. Мӕ цы бон раздӕхдзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Кӕс-ма. Ома йӕ зӕрдӕ дардта, йӕ зӕрдӕ дардта, нӕ бафӕраздзынӕн. Бафӕраздзынӕн мӕ рацӕудзынӕн. Мӕ дӕм ахӕм фӕнд никуы фӕзынди дӕумӕ? Нӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн мӕ ӕртӕ лӕппуйы мын сывӕллӕттӕн хъуамӕ сӕ фыд саразы уа. Хъӕуы цӕрын зын у. Цалдӕр хатт загътон мӕ цардӕмбалӕн, афтӕ Бесланмӕ ацӕуӕм кӕнӕ горӕтмӕ. Искуы балхӕнӕм хӕдзар, Рамсиас хъӕу. Кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, уый, дам, сыстӕтмӕ ацӕуӕд. Изӕрдыгӕй никӕдӕм ацӕудзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, сахуыр и ам. Кӕс-ма, Зайнаб куыд рауади, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ дын Хуыцау раарфӕ кодта дӕ фӕразондзинады тыххӕй, кӕй бабыхстай, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ дын Хуыцауы фӕрцы абон ис дзӕбӕх кӕстӕртӕ, ӕртӕ фырты, бинонтӕ сын ис, кӕстӕртӕ сын ис, адӕймаджы ма цы хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма дын ис заманайы куыст дӕр, уымӕй уӕлдай ма дын ис хъӕубӕсты уарзондзинад дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕ тынг амондджын сылгоймаг дӕ, ӕмӕ дын йӕ уыцы амонд фидар уӕд ӕмӕ азӕй-азмӕ ноджы тыхджындӕр кӕнӕд, иу дын мӕ зӕрдӕ зӕгъӕм. Стыр бузныг. Иу фарст ма мӕм ис, нӕ равдысты архайджытӕй алкӕмӕ дӕр раттын. Фӕрсын дӕу дӕр, ирон ӕвзаг дын хӕзна у ӕви нӕ, зынаргъ дын у ӕви нӕ? Зынаргъ. Мӕ сывӕллӕттӕ иронау дзурынц, мӕ сывӕллӕтты сывӕллӕтты дӕр афтӕ. Мӕ куы бафӕрсынц, уӕддӕр дын хӕстӕгдӕр чи у? Цы мыл цыд, 20 азы куы рацыдтӕн нӕхицӕй, ныр та мыл цас цӕуы. Фылдӕр мӕ цард ирон адӕмы астӕу.